Heio! Tänases videos näitan ma teile lemmikuid, leide, riideid, jalanõusid, mida ma olen leidnud kasutatud riiete poodidest, sukatest ehk sobrakatest. Igaüks teab erinevat nimetust sellele. Muidugi on kasutatud riiete poodidest riiete ostmine väga-väga palju kasulikum keskkonnale, kui et sa ostad kiirmoodi. Ja see annab ka sulle suurema võimaluse leida riideid, mida igal kolmandal inimesel ei ole seljas tänava peal, kes sulle vastu tuleb. Ja see mõte ongi mind viinud ilmselt sellisele teele, et mulle meeldib käia poodides, kus müüakse kasutatud asju, et sul on sealt alati võimalus leida midagi, mis oleks selline eriline. Minu lemmik kaltsukateks on saanud Humana Vintage'id, 2 tükki Tallinnas, üks on Kalamajas, üks on Stockmanni juures. Need on nii lahedad kohad. Sealt ma olen ka leidnud ilmselt kõige lahedamad asjad. Vintage Humana on küll kallim, aga nad teevad ka allahindluspäevi. Näiteks ma olen sattunud päevadel, kus on 2 euro päev. Kaltsukatesse tasub minna pigem siis, kui sul on eesmärk, aga samas on seal ka lahe nagu juhnida asjades, kui sa lihtsalt tahaksid midagi toredat leida. Aga nii palju siis minust ja räägime veel minust ja minu asjadest. Esimeseks asjaks on mul selline punane kampsun. Ma sain selle Aseri kaltsukast, seda ei ole Ida-Virumaalt, siis te ilmselt ei tea sellist kohta. Sain selle kampsuni 20 sendiga. Oli muidu pikk ja lohvakas. Ma mingi hetk tundsin, et see ei ole enam nii väga minu stiil. Siis ma lõikasin selle ääre ära. Vasakul poolel on siis kirja Sonera. Ma täpselt ei tea, kas see on mingisugune firma. Kui te tahaksite, ma teeksin mingit taolist videot, kus ma thrift flipin ehk muudan kasutatud riiete poest ostetud riided, näiteks värvin lõika, teen need kuidagi omapärasemaks, siis let me know next. Siis on mul selline täpiline kleit ja see on selline õlapaltega, suhteliselt pikk üle põlvede veid. Selle ma sain hästi ammu aega tagasi Võru Humanast. Ma ei mäleta, kui palju see maksis, maks 3 eurot. Pannes siia alla mingisuguse pika või lühikese varrukaga bluuse, siis see näeb ülinumps välja. Järgmiseks mul on selline pealtnäha lihtne valge bluus, aga oodake vaid, siin on Guta logo. Ja ma leidsin selle Rakverest. Selveri all on selline koht nagu sõbralt sõbrale. Maksis vist €40. Ma olen tavaliselt need varrukad ülesse keeranud, sest et mulle meeldib seda pidi rohkem. Roheline logo siin teeb seda minu arust selliseks vintage, retro-vaibimaks. Need püksid on minu kõige hiljutisem leid. Need ma sain samuti Võru Humanast. Ja seal Humanas oli minu arust 2 euro päev. Igastahes väga odavalt üks paar pükse, mis on peaaegu et uued. Ja mulle tegelikult ei meeldi minu selja ruudulised püksid, aga mulle lihtsalt see stiil väga ei lähe peale, aga kui ma leidsin need püksid, need fittisid väga hästi. Need ei ole liialt ümber jala ja lähevad alt just laiaks. Ja alt ma siis keerasin need ülesse ja need on toonilt sellise roosakad, beežikad, ma ei olegi veel täpselt päris aru saanud. Siis mul on selline punane, rohelise ja sinise kraega fliiskampsun, seda saab niimoodi suurelt oversize'ina kanda. On ka selline kollane nöör, kui sa voldid seda veidike sissepoole ja tõmbad sellest nöörist, siis see on nagu kropt. Ja siin on selline armas lukukene ka. Ja ma ostsin selle Humana Vintage'ist, mis on Stockmanni juures. See maksis umbes 10 eurot, mis on natuke kallis, aga otsisin kaua juba sellist mõnusat fliiskampsunit, mis oleks suur ning ostsin ära. Lõppu tulevad mu 3 kõige lemmikumat asja, mida ma olen kunagi leidnud. Mul on siin selline Nike kampsun. Vaadake, kui nummis on. Ja ma sain selle samast Humana Vintage'ist Stockmanni juurest 2 euro päeval sellise valge sinise logo. See, et seda on varem kantud, andis sellele sellise retrokama vintage looki. Kui ma lähen kusagile, siis ma panen selle selga, viskan pea. Ja selleks on selline vintage lookiga teksajakk. Pigem helesinikamat tooni. Samuti kantud. Sain selle Humana Vintage'ist Kalamajas ning see oli vist -50% päeval, ehk siis kui see muidu maksis 16 eurot, siis ma sain selle 8 euroga. Ja varrukad ma keerasin üles, sest et mulle lihtsalt meeldib. Pluss need olid mulle natuke liiga pikad. Ausalt, ma väsin sellest jakist natukene ära juba, sest et kõik pildid, kus ma olen, mul on see jakk peal. Mõtlesin, et tahaks siia taha joonistada midagi kangavärvidega just sellele seljaosa peale. Ma mõtlen selle üle ja võib-olla isegi võiks sellest videot teha. Nüüd me jõuame viimase asja juurde. Need jalanud on mu ilmselt kõige parem leid üldse kusagilt kunagi kaltsukast. Ilmselt läbi aegade kõige parem leid, mis ma olen saanud. Nendeks on sellised Nike'd. Need on valged. Hetkel mitte kõige valgemad, sest ma olen nendega natuke käinud. Sinise Nike logoga, all on ka Nike logo, kõrval on ka selline Nike märk, ehk siis need on vägagi originaalid. Ma ei raatsi kunagi heledaid jalanõusid osta, aga need ma sain kõige 7 euroga. 7 euroga! Ma ei mäleta seda kaltsuka nime kahjuks. Läksime muidu sinna Liivalaia uuskasutuskeskusesse, aga siis me kõndisime bussi peale. Me leidsime tee pealt ühe kaltsuka sellise väikese nummi. Olid veel ühed Nike'd, ühed Conversed, mis Loore endale ostis ja siis minu ostsin need väga lahe leid kõige 7 euroga. Ketsid, Nike omad.
see oligi kõik mu tänastest asjadest, aga ma loodan, et see tõestas teile ära, et sobrakatest, kaltsukatest võib tõesti leida vahest nii lahedaid asju. Ütleks, et kõik asjad olid veidike erinevat stiili, aga kui neid õigete asjadega kokku matchida, siis need näevad kõik väga head välja. Kui teile meeldis see video, siis pange sellele kindlasti like, alla kommenteerida, mis tüüpi videosid tahaksite näha mu kanalil ja subscribe'ige mu kanalit, kui te ei ole seda veel teinud. Ja näu järgmises videos. Tšauki!